Street dog ramh mak ki tei kakai bam zi thay makmei tuang si tuang lam mpeyna controversy swmei tuang akhat the. Law ruina kaniw ta tabui sa bo, Indiamei tuang constitution ruina street dog ramh mak ki tei kakai bam zi thay makmei tuang si lam tabui sa rau bo, court ruina tabui sa cho. Street dog khang hei kansaek thu gina bammei nai, zian thay the ni. Kansaek thu nap gi rauna katek ti tuna bammei nai e. Hei khou gaymei tuang cho, simei tuang cho. Tiki thu ganvsa khang so mei hei mpeyna danger sw e. Kumpui zaeng khou ruina law ruina tabui sa bo twmei ta thu nai the. Tabui sw twna mei lam hei ataw discuss sw bam tuang cho twpui ganv khou hei ataw taw Supreme Court hei Noida thu ruina mansei ganv khat hei file swlou tina se. Case hei akhat palou tina. Tabui lam, street dog khang ramh mi tei kakai bam zi thay makmei tuang si hei giloupui zaeng khou, katek ti tuloupui zaeng ruina Supreme Court ruina sa pat re, samei kiu thu, thowkumhmei hei street dog tei na katek ti tulou ni tu de, ti tulou khou do, kakai bam zi thay makmei tuang si khang katek ti tulou ri do, tiki thu mei hei public bam khou thu sw nuh mak ge, kakai thu ti tu nina re. Meic how makmei bam khou ti tulou o hei the. Supreme Court ruina samei hei Noida tuang resident ruina appeal swloumei tuang the ataw hei patna bammei hei. Heikumna Supreme Court tuang bench ruina ataw hei hearing sw bam tuang the. Kalam thu katei hei mpeyna harass sw twna street dog khang nap giloupui zaeng khou rui. Kumna street dog khang nap giloumei, katek ti tuloumei hei aniu society khou hei ataw hei tatna bam tuang the. Heikumhmei zaeng khou ruina mansei azuh ta si kailou ka the. Hei na ramhna law and order ngak khang hei mpeyna problem naimei tuang akhat the. Heikumna mei tuang video khou hei street dog khang ramh mi tei kakai bam zi thay makmei tuang si khang nap giloumei, ti tuloumei law ruina tabui sa bo, ramh mi ta mei hei legal dei, ramh mi ta illegal cho. Heikumna nang hei, ai hei, aniu hei si kakai bam zi thay makmei ramh mi tei street dog nunc khang tei nap hei gilou ni tuang tha, gilou lak ni tuang cho twmei tei zauc kai khou. Heikumna ataw hei Supreme Court khou tabui swna Noidamei mansei akhat ruina file sw tuang cho twmei ta mei tuang background katina zauc kai zauc khou. Kamei hei Noida khou bammei the, Welfare Association tuang president hei. Heipui ruina nap gina bammei tuang, si khang nap gina bammei tei hei kamei hei sw pruat, sw khai the twna sa e. Nap le duiloumei khou tei sw kasi the. Heikumna meipui ti hei, meipui ti hei mpeyna sina ni sa pei za di the. Heikumna si hei lu hei swluai e twna sa e, street dog lu hei swluai ti tei. Mi si lu hei sterilize swloumei e twna sa e, samei kiu thu, kana hei puan ta mak khang, ramh mi tei tabui sa ta kik ta chapa ta nuh mak khang kasiamhloumei tuang si nunc e twna sa e. Kamei hei local authority khou hei approach sw the, heikumna complain sw the, tiki thu local authority ruina khat sina kati hei complain tei zauclou mak khe. Mi phaan khang tei local authority ruina sa e meipui tei, katun tei duilou dari thu, naplou dari thu, problem hei heikumna pat bam phung e, kummei zaeng khou ruina lou dari thu. Local authority khou approach sw tanmei tang, kalai kinglou makna taanpui tang hei Allahabad tuang High Court khou approach sw dat the. Heikumna Allahabad High Court rui ni kamei tuang file swloumei tuang case hei approach swloumei ti hei dismiss sw dat the. Kalam thu court ruina sa e, nang sw bammei hei common man, mansei nunc guay tuang against de, tabui zaeng khou rui. Kumna ataw hei tabui sw twna cho, katuang petition hei dismiss sw bammei hei file swloumei tuang. Heikumna tabui sw twna cho twmei ta zauc khou, Allahabad High Court ruina tabui sa cho twmei ta zauc kai khou ataw hei. Allahabad High Court ruina 2003 khou tiiloumei tuang rule, tabui cho twpui ganv khou the ABC rules hei interpret sw e sa e. ABC rules samei tabui cho twmei tei sa puni de aniu. Mi tuang rules hei tabui bangc khou nai tuang cho twpui ganv khou hei The Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 bangc khou nai tuang e. Mi tuang rule ruina tabui khang cho twpui ganv khou hei kabang zi thay makmei tuang si street dogs nunc guay ti hei laganv khang, eliminate sw khang twmei tuang nai the. Tabui thiak khou cho twpui ganv khou hei swluai mak khang, kapluai mak khang ni. Tiki thu pu ramhmei tei by any method hei kana tikik padam mak khang, tiking padam mak khang, reproduce sw dam mak khang. Hei ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei sterilization twna kaw e. Direct hei kaplai nuh mak ge na, direct hei kagitlou nuh mak ge na. Tiki thu method akhat sinswna kana tikik padam mak khang hei de. Akhat da ruina tabui cho twpui ganv khou mei tuang Act 1960 tei ruina rabies kaniw hei spread sw pat mak khang kaniw hei vaccine sw pui ganv khou hei. Mei tuang rules ruina, the ABC rules 2023 ruina tabui thiak street dogs tei hei napgi nina twmei ta ni nai the. Mei hei naimei tabui kum tina cho hei rule nai bammei hei tabui gan khou hei khouringh ta ni sirang sw nuh mak ge, kaniw khang ni gayna swlou di do, plus public nunc guay tuang safety ta ni zauh nuh mak ge. Kumna khouringh hei kaning kaning na chai bam mak gan khou public nunc khou danger sw e, plus khouringh ta kagit tiat tiat nuh mak ge, kaniw ta ni gayna swlou nina de, kanhei ta respect sw kari nina de hei the, mansei nunc guay ta plus khouringh ta. ABC rule na samei how the, tabui bam khou ABC rule nai tuang cho tabui gan khou hei The Prevention of Cruelty to Animals Act 1960. Allahabad High Court ruina ABC Rules 2003 tabui thiak interpret sw cho tabui gan khou hei kaniw ruina sa e samei kiu thu Animal Birth Control Rule ABC bang khou tharayna street dogs nunc guay ta ni protect sw nina de. Hei the. Heikumna street dogs ti hei protect sw bam pui gan khou hei mansei ta ni zauc nina de, mansei ta de important swna zauc nimei hei. Mei hei street dogs nai bam the, heikum bam the twpui gan khou hei mansei khang danger sw bo, mansei khang danger swmei nai cho. Hei the. Hei ta ni zauc nina de. Kalam thu khouringh a street khou bam de, kabam azuh bam pui gan khou hei mei tuang si ruina mansei ta kairou nuh makna, mansei ta zatlou nuh makna, ramei tei mansei ta tikabiu nuhmei tuang chance peyna nai e. Heikum pui zaeng khou ruina mansei ta zauc rey o. Samei kiu thu mansei ta kabu, tikabu nina cho, kaniw khang danger sw puni cho twmei tei zauc o. Heikum tina re, Allahabad High Court ruina Noida mei tuang pui ruina petition file sw pui gan khou hei dismiss sw kamei tei hei dismiss samei kiu thu nang la lam e twna. Akumna ataw ruina ABC rules samei tei 2003 khou naimei tei ni, mei tei tabui thiak swna khouringh ta gi kan cho twmei ta zauc khou ABC rules bang khou. Gina samei thu katak tei tumei tei si ta. ABC rules swna the Birth Control Rule 2001 tei replace sw tuang the. Mi tuang ABC Rules 2023 ruina Animal Birth Control Dog Rules 2001 ta replace sw the. Samei kiu thu mei phaan khang tei ABC Rules ruina nai lin tuang the. Mi tuang rules khou hei street dog ta sinsw mak ge, stray dog ta sinsw mak ge, tiki thu community animal sinsw e. Community animal tabui swna sa tuang cho twpui gan khou hei mi tuang khouringh, mi tuang street dogs hei kaniw hei area akhat khou daic thau tina re. Kaniw hei daic thauna pang puay puay mak ge hei the. Kaniw hei daic thau the, daic thauna area akhat khou thu kumna kaniw hei bamna bam de. Area akhat khou thu kumna bam thekna bam bam e, pang pat pang tat tan mak ge twmei tuang thiak khou e. Kummei zaeng khou ruina community, mi tuang area khou bammei mansei nunc guay ruina mi tuang khouringh ta kaipouc sw bam tuang e kacham de. Hei de ABC rules ruina samei hei. Supreme Court ruina interpret swloumei thu interesting sw hakmei tabui cho twpui gan khou hei mi tuang community animals nunc guay hei kaniw ni fundamental rights nai de hei the. Article 21 ruina sa e fundamental rights samei kiu thu India khou hei guangmei guay mansei, India guangmei guay foreign bang do, thow bang do, enemy bang do, tabui bang do, kaniw hei right to life and personal liberty, kaniw hei panty ringna damei tei kaniw freedom sw khang right de twmei tuang nai tuang. Mi hei India mei na khang ram mak ge si. Any kandih kun padeih khou India khou guang kani tu tei hei the. Heikumna 2014 khou hei Jallikattu case khou hei Supreme Court ruina samei kiu thu, heikumhmei zaeng khou ruina Article 21 Indian Constitution tui khouringh khang ken de hei ri da. Mansei khang na ram mak ge, khouringh khang ken de twmei tuang the. Mi tuang fundamental right hei Article 21. Fundamental right na ram makmei fundamental duties kanai e. Article 51A clause G khou ni. Mei hei, mi tuang Articles 51A G ruina samei thu tabui cho twpui gan khou hei India mei tuang citizens kaguayna hei khouringh ta zian nina de. Khouringh samei thu any khouringh, khouringh guay ti hei zianlou nina de. Mi hei aniu tuang fundamental duty ri the twna nai na si. Mi hei tabui cho Article 51A G, fundamental duty bang khou. Living creature tw bammei hei mansei ta na ram mak ge, nunc thay nimei ni creature ni khouringh ti kan kazauh dina. Khouringh ta ta kummei khouringh ta kaguayna khouringh samei guay kaina. Kummei zaeng khou ruina Supreme Court ruina samei thu khouringh phau hei right to life samei hei nai de, India khou guang kan e tu tei Article 21 bang khou. Heikumna khouringh tuang right hei, life to life and personal liberty khouringh tuang right hei Article 21 khou nai e hei the. Hei na ma Article 51A G fundamental duties khou ni nai e. Samei kiu thu India mei citizens tuang guay hei khouringh samei guay hei, living creatures samei guay ti hei zauc nzianlou khang aniu guay fundamental duty ri the hei the. Sw ni tuang nai tuang the, obligation de hei the, obligation tu tei sw ni tuang nai tuang the. Hei the Supreme Court ruina animal right tuang, animal tuang khouringh nunc guay tuang right ti hei interpret sw roumei hei. Supreme Court tuang interpretation theilayna nang tuang area khou hei street dog bam nuh e, stray dog bam nuh e, khouringh hei nai e tu tei, mei hei law ruina nuh de. Khouringh hei nang daeng khou bam khang ram tei, nang kai area khou ram tei, nang tuang area khou bam khang hei, mei hei law rui nuh de. Heina ramna nang ruina, ai ruina, street dogs ta, ramei tei stray dog kakai bam zi thaymei tuang khouringh ti hei, titu rizang khang hei nang tuang right de, aniu tuang right e, aniu tuang fundamental duty e. Heikumna khouringh tuang right ta ni tii bam tuang de, Article 21 Indian Constitution khou hei. Tiki thu guidelines tiiloumei bang tu tat ni tuang. Kalam thu guidelines hei ABC rules bam nuh e, tabui rules peyna naina se. 1960 khou Union Ministry ruina Act pass ram ni naina ni, mei tuang rule bang khou tu tat ni tuang de. Pang pang tu sw nuhmei, mansei danger sw ni tuang nai tei nuh mak ge. Mei tuang rule hei tabui kaw bo, tabui kan khou e ABC Rules 2023 twna kaw e. Kai the ataw ruina interesting sw liangmei, kage nai liangmei, important sw liangmei kai the, samei thu tabui cho tabui kan khou hei street dogs ramei tei, stray dogs ramei tei, community animals. Khouringh kaguay ni tei thap re the, community animals, nang tuang area khou bam bammei tei, tabui thiak aniu hei katak titu nina, twmei ta nai pang pang titu nuh mak ge, tabui thiak nap girou nina, titu tizanglou nina, twmei tuang rules hei nai the, ABC Rules 2023 theilayna. Mei tuang rules na tabui thiak sw khang, tabui thiak sw nina, tabui thiak sw lak nina, twmei tei nai ngam the, ataw zauc kai khou. First khou tu Rule 20, ABC Rules 2023 khou hei, Rules 20 zauc rey khou. First khou tu, nang khouringh gi pui ganv khou hei, football tarimei bam daeng khou tu sw nuh mak ge. Plus, chenghuan khou entrance bam nuh e, gate bam nuh e, cheng khou gi nuh mak ge. Playground khou gi nuh mak ge. Heikumna staircase kummei naimei bam khou hei gi nuh mak ge, hei the. Kumna tabui tuang gi nina cho tabui ganv khou hei, than thik thakpui bam khou, ramei ki tei, mei bam khou tei mansei hei tat hak makpui bam khou hei gi nina re, twna sa e. Mi ti hei local body ruina, first khou thu kaniw ruina recommend sw ni tuang e, kaniw ruina suggest, kaniw ruina advice tii rey ni tuang de, hei the. Akumhmei ta gi nina cho twmei ta number 3 khou ruina, mi ti tu tizang pui ganv khou hei, nang hei pangti thi nuh mak ge, khwang ganv naina ti o, hei the. Heikumna tii pui ganv khou hei, phuam phamei tuang dustbin thu ruina patmei, tabui ti lammei tei phuam pha pui bam khou ruina la patmei sw nuh mak ge, than thiak thiakna tii nina re, tiiloupui bam ni, kabam ti hei, giloupui bam ni, than thiak thiakpui bam khou gilou o, hei the. Kumna khat ruina, khouringh gilou pui ganv khou hei, ramei tei tabui sa khou tu, area hei environment ti phuam namei tuang, ramei tei area ti phuam namei tuang thiak ni sw nuh mak ge. Khouringh gilouna chei cheina phuam pha ramei lun ni tii pat nuh mak ge. Heikumhpui zaeng khou ruina, mansei hei tat hak makpui bam khou, than ti thiakpui bam khou hei gilou tio, sa tuang e, mei tuang ABC Rules 2023, theilayna. Rule number bang khou, naimei 20. Heikumna khouringh gi pui ganv khou hei, khouringh katak titu pui ganv khou hei, nang tuang area khou, khouringh kara thay makmei tuang khouringh, street dogs sak nuh the, stray animals, community animals sa nuh the, heikumhmei titu pui ganv khou hei, problem tha kumhmei pat de tui tei, gilou o, gilou rio, heikumlou tu, kumlou rio, mei tuang problem pat de tui tei, Chief Veterinary Officer khou hei tana rey nina re. Second khou ruina local police, third khou ruina District Society for Prevention of Cruelty Animal. Mei hei organisation akhat e. Akhat ruina Register and Welfare Association tuang representatives nunc ruina. Heikumhmei zaeng khou ruina si hei kaniw hei titu tizang khang hei right nai de, kaniw tu khang ni right nai de hei de. Kaniw si guay hei kaniw hei katak tu khang right nai de. Tiki thu mi hei titu tizang pui ganv khou ta thu, mansei nunc guay rui tu disturb sw nuh mak ge. Mansei nunc guay ti hei kai khang ramei tei, mansei nunc guay khang danger sw nimei puat tu ti sw nuh mak ge. Heikumhpui zaeng khou ruina ABC rules ruina gay hakmei tu tabui cho tabui ganv khou e. Khouringh tei ni sina sw nuh mak ge, khouringh tei ni right naina ti sw ni tuang de. Heikumna mansei tei ni disturb ti sw nuh mak ge. Khouringh gi tuang thena mansei rui katuak e ra nuh mak ge. Hei the, hei tei thu illegal de. Khouringh gi pui ganv khou e mansei rui disturb sw nuh mak ge. Mansei ti katuak nuh mak ge. Mansei ti hei phuam phamei lung ti pat nuh mak ge. Mansei ti hei danger ti sw nuh mak ge khouringh gi pui ganv khou hei. Heikumna ataw akhat ruina court tuang order hei zauc khou March 23 khou hei case bang khou Bombay High Court ruina tabui tiilou bo twmei tei zauc khou. Thow thow case cho tabui ganv khou hei Sharmila Shankar le Union of India khou the. Mei tuang Bombay High Court tuang judgment theilayna thu, khouringh ta titu rizangloumei riang ding e. Gay thu. Kumna kaniw ruina sa dat re samei kiu thu. Heikumna kaniw ruina samei hei khouringh khou ra, heikumhmei tuang community animals si bam nuh e, tabui nuh e, kaniw khang tei gilou pui ganv khou hei, nangniw hei right nai de, gilou nina de. Heikumna gilou bammei pu tei ni khatsina threaten sw nuh mak ge. Ramei tei kaniw tei khatsina huna, ramei tei phutna, ramhna ni sw nuh mak ge. Heikumna Bombay High Court ruina indicate swmei ta tabui cho twpui kan khou e, khouringh khou ra tei gilou makmei, khouringh khou ra tei giloumei nunc tei phutna sw bammei thu, mi hei law pang di the, law ruina nuh mak ge hei the. Mi hei khra sa kamei tei ABC Rules 2023 tuang against di the. Hei the khouringh khou ra giloumei nunc tei phut ri tei, khouringh khou ra giloumei nunc tei huna swna harass sw e tei, namei tei khouringh khou ra tei gilou mak ge tei. Heikumna aniu thay nimei thu tabui cho twpui kan khou e, khouringh khou ra giloumei hei ramei tei stray dogs, street dogs ramei tei kakai bam zi thaymei tuang khouringh hei giloumei hei nang tuang right de gilou do tiki thu mi hei mansei tei kang thu danger sw nuh mak ge, rules bang khou tat nina de. Meic guayna ta thunc ku e. Heikumna nkham khou thu nang tabui ning bo mei khou gay de chum de. Heikumhmei zaeng khou ruina khouringhna zianmei ni gay de tiki thu khouringhna zianmei ganv khou mansei ta thu disturb sw nuh mak ge, mansei ta thu danger ti nuh mak ge. Hei the khouringh tei ni zian o plus mansei khang ni danger sw rio twmei tuang nai. Tiki thu mi hei nang tabui ning bo, mi hei pura nang khat tuang nam e, nang tuang decision ni ke nai de. Meic guayna ta thunc ku the.